Assalamu alaikum. Duniyair manúic manúic nái, zar koumollá te moro, te foricrom goró, te háñddi goró, te thiañ do. Aziya 2 din dóri lac bácer de, aziya 13 Agost 2024 Ingrezi. 2 din dóri Thennafor bazaror uttor dhañottú, uçónir nisottú, e Naikkon Baras diyan mazé aziya 2 din dóri uggúa lac, duwá lac uggúa maiyafua uggúa morot bácer de, kiyá dafon no gorá. E muhúrte uggúa maincé kol goijjé de, añí ibáre dafon kafonor bekkúnor thiañ fathai, manúic fathai de, manúic fathai dafon gorai de. Bazi ól baf ól, nizor koumollá nize no goró, eçé manúic nái, abar beggún no, manúic kissú bála asé. Ehón de jaheli duniya aiyí giyé, céc zomana. Ehóno foijjonto lac ún giyé dafon no goró, hoó de rekod fúno. Iya manúic fathai diya, iya manúic fathai diya. Iya ei 10ta, 10:30ta baijjé de manúic foóñsi dafon goráibo de. Buzó? Nizor zatilla nizera moro. Hás goró. No buzí? Añára Teknaf, Teknaf Naikkon Fara asé de. Teknaf Naikkon Fara, ei mora houwa asé? Eçé duwá asé mora. Naikkon Fara. Fara, eçé mone hoó Fera Hañsal eriya, mane Lamittari ibán saide saide zai ere. Hondi zaiyum de hon, añí manúic fathaiyum eçé. Hospitalor giya asé de, mane Eskahal biris hoibar no ne? Hé? Eskahal biris asé de, Eskahalor zura hoibar no ne? Eskahalor zurar loiyore direct Lamat zaile Fera bonot. Eskahal, Eskahal hoó de yián dhukíbo de honti? Dhukíbo de onor giya, na, oi terminal asé de, notun bas terminal asé de no niya? Hé, notun bas terminal. Notun bas terminal fele emottor ekká de notun biris gorér de naiya? Notun bas terminal felaiyore main road ot biris gorér de tiya? Notun biris ibar hát said loiyore lamiba goi de one. Hé. Hotokkónot deikkón de aziya 13 Agost. 2 dinor ó bái iyót asé de. Aijjó kiyá dafon no goré? Na, na, no goré. Aziya 13 Agost 2024 Ingrezi, aziya aiyó de, aziya lac únore kiyá dafon no goré? Na, na, no goré, no goré. Thík asé, añí dafonor bebosta gorir, incállah. Añí manúic fathair eçé, zaiyóre dafon óibo. Accá, accá, uggúa maiyafuwa, uggúa morotfuwa eçé. Thík asé, añí manúic fathair, añí manúic fathair. Accá, accá bái. On honnot asón? Añí Naikkon Fara. Tóile yián to kol goille ekkán manúic únore dahái diyo, onore kol goille.